Hi everyone, good morning, phung kaham, welcome back to my channel. Tini wngkha 27 January. हालत कुछ ऐसा है मेरा, ये एक बैग है, पीछे दूसरा बैग है, हाथ में एक पैकेट है, इसमें जूता है। हाँ, ऐसा है मेरा आज अभी का हालत कुछ। और basamani 6ta rok kakhwna basawi phone 20% tong se hinkhe ba tei basa phano nwng bai malainani jora maliya hinkhe malaijakliya. Amoni bagwi tabuk ongkhar phuru se kheto kwcharo se malai sio. Tabuk khaini hai ang tini tei waisa network maya jaga sogwi phinani wng tongkha. Kisa yang drain o him tongmani bagwi yang drain o nasik himma tongkha ta. Miyani rok video rok bahai wngjakha, norok comment rok khlai sadi. Tai tinini rok bahaino bahai wngjak, puilani simi paithak jora nai comment rok khlai sadi. Tamo rok sajaknai tong norokni, kono kok kwcharjaknai rok da tong, eba kono swngjaknai rok da tong, swngmano reply rwano. Tabuk khe haino hai thangwi tongkha. Miya o ang bisi le aro video khlaijakliya, vlog khlaijakliya miya o aswk. Haino yang waisa yang waisa umaimani aswk kwchangwi tongma se umai thangsuk miya o khe. Tabuk khe getna rok baiti baiti wng tong khe ta ani yang babai ni ukulok bo kaisa bag hinkhe ba oro sida ri mang ukulok sida sweater bai sweater dai se bag thaisa wngkha. Hinkhe tai obo danani khe jaga chakliya ta amoni bagwi hai rok wngma tongkha ta ang tabuk hinkhe lama bo kusu kisa hamya twi rok bo par wng thangjaknai. Kwchangma bo kwchangma phung bo 7:30, 43 se wngkha. Hwnkhe ba phung kheno saltung bo aswk phaiya kho phai hinmani sijak sokya kho sal. Tai twi kwchangma wngnai twi par wngnani lama himma bo lengwi tongkha. Haikhe je malai manphuru malai sinaikha eba sogwi eba lama kwcharo nai tongdi. Tinini vlog rok bo choyawi haino hai. Mwkhang le sujak ya chida he. Brush simi se khlaijak ang. Twi harung sokphai khe kwchang mansa thwinai khe twi nuhurwi se ang. Bua katak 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 katak. Kwchang man bagwi khe. Aya yang ba twi se kisa thuk kana bwle. Yang le thineksa hasing nuhurjagwi tongo ta. Yang le bahai rok sai manliya. Yang gandar kisa thuknai. Nahari. Aro to sijak liya. Ani mokol bai tang nugwi tongkha. Horba bubar rok, molai bubar rok, kuphur kuphur kormo kormo khe naithotok khe barwi tongkha siyari bai khe. Twi par wng malai khe ang bo phone kwlaina kiri bwle twi o. De. Gajor si duk obo. Nong gajor buphang rok siniya hinkhe ehi. Gajor se. Sokpaikha kheto o twi par wngwi sini yang kheto. Yang khe buini ta. O miya ba miya o nogo pherok phukha. O swkango ang je bajagwi thangmani nukmani a vlog rok nukha hinkhe saimankha na ayang twi thango. Twi kuthukma jasku jora kao aphuru miya o jasku parlaio chini yang twi yang kalam twi hinkhe jasku jora phano se kaya saimaya ba ayang twi thanglaikha ta miya o ayang twi teisa yang nok sotka thayung yang twi khe kisa guri o hinkhe ba borok ordek naphaidi hinwi sanjak naphaiyano abang song. Phai tongo. Abo twi par wng phaikha. Yang khaksa kangkhong thwisokha ani tabuk khe rwbaimani. Tai yang jangra babai waisa swlaigrana. Malai laiyana. Lama himgrana taisa. Leng belai na ang bo. Poja twijak ba. Sokpaikha. Nainai rok. Ang bo sokpaikha. Usuk usuk jora. Je hapung nuhur tongmani lama. Aswk jora network man ani. Airtel. Yang sogwi khe tai manliya. Jungle, jungle hinwi tongnai. Hai rok ta. Sogwi malailiya nogo. Tin nok nuhurjak, tin nuhurjak tongmani ai jela nok thang tong tan tabuk. Ni yang kailaimani rok le bahai saimanya, koloi rokni hinkhe khulummang khulummang seleng hinwi bisma rok sabai hinwi phung aikha hinkhe hai kota thangknani swkang hai rok ta. He, je phaiphuru kisa malaimani, tasing kisa emotional rok khna. Ang bagwi ang bo kabna muchung hwnwi tei video rok khlai laiya, aphuru khe tabuk khe nokni wngkha laikha, thanglai lai tongkha ta. Yang bwskang rok. Kheto kwchar ba thanglai tongkha ta, kheto pathor himlai batang batang wngkha. Jotono nairwkna hwnwi phailaimani kha khamnaijak, mokol muktwi kupulung kupulung khe nairwk laiwi jotono babai rwlai tongkha, tei malai glakha hwnwi, malai phano agina hai khe malai glakha hwnwi. Malai go, thangnani. Bakery. Tamo obo biyang thangkha? Khamtang diba? Obo tamo kamo? Baile, baile, baile. Kisa gorom gorom tamni. Buila wngya dok nokni totoi se kwlaio. Tak mama hinkhe murasing wngkha. Ang bo waisa phano nukya kho murasing rok kaimani. O dino puila nugo, hapna swkang mama no jakong rok ma surio totoi amtwi hai rok. Tamoni bagwi sati rok phungdi tono ang bo sai manya amo. Kaisa niyom o to tongna spray rok sarmani kebo do swiya. Mwkhang mangsa nasigwi sar se o ano bo borok ba sarkang amo sai manliya. Je borok ano dino sarnai rok nugwi tongkha hinkhe comment khai sadi ang saro hwnwi. Sai manlaiya sabjan sarkang mwkhang mukhung nukliya mokol mokol nukliya aswk khe rwjakha nai nai sidi last o ani khorang bumtwi khe khwna khwna nong phano. Ey, shabbas. और भी कस के, और भी। Nahandi, o bui cherai rokni khikorok kuman bai si. Bom tei khe hui tongo. Hapkha nogo, gate ni nogo happaikha, hinkhe twi do tukuri hin tamjan khlai hini khlaio, amoni pore hinkhe mwtai nogo thangwi, mandop nogo thangwi, mwtai khulumwi rio. Ang to aphurugo logi thangjakya ba, amoni bagwi nwng nugwi manliya amorok hinkhe, amoni pore hinkhe tubui phaiwi tulsi dress rok change khaiwi tulsi chaphango tulsi bwskango twlangwi teisa amtwi haino amtwi hai khe khulumwi khna abo bo ang thangjakya aphuru amoni bagwi phunuk manliya nongno hinkhe amoni pore khe nokhlao tubuwi amtwi khe kaio. Ang to waisa phano nukya kho, ang bo adino no puila nugwio, je oroni nai tongnai rokni bisingo murasing rok tongkha hinkhe sadi je phatwi bai khe yapharmani abo awan de na batasa tamo ang amo kun chabwi manliya. Nukmani nukha, haiphano kaham khe naijakya khel kwrwi, amoni bagwi ang sai manliya kaham khe amo awan de wngkha na tamo. Hinkhe tei kaisa hinkhe kuphur khe nukmani amo hinkhe tamo, mukul dana de hin tamo abo de ang abo bo haino kaham khe sai manliya. Hinkhe jotono, je okra chakra rok masa masa khe phaiwi amtwi hai khe amhai khe khlaiwi amtwi hai rok khlai kha je nugwi tongmani ang bo aswk to kaham khe sai manya tamo khlai hin tamo hin amtwi hai rokno. Bwskang rok khai kom tei rok kheno thangwi kailai paikha hinkhe, aswk to ang bo malai manliya hor belai no hor wngkha, kailai phaimani se 12ta kakha aphuru. Hinkhe amoni pore hinkhe bo haino chwng dress rok change khlaio, mwkhang rok sugo, akono khe thumang thumang no 2ta hai rok kakhana. Hai rok wngkha ta agini salo.